Yunanlar ve Türkler arasında özellikle milliyetçi çevrelerde ve resmi ideolojik söylemlerde tarihsel ve kültürel nedenlerle uzun süredir devam eden bir gerilim var. Her iki halk da bu gerilimin neden sürdüğünü karşı taraftan bakınca anlamakta zorlanıyor. Yunanlar Türkler neden bizden hoşlanmıyor diye soruyor. Türkler de aynı soruyu Yunanlar için soruyor. İki taraf da karşısındakinin neyi, neden hissettiğini tam olarak anlayamıyor. Bu kopukluk da gerilimi durmadan yeniden üretiyor. Peki neden? Çünkü Yunanlar ve Türkler aynı coğrafyanın insanları. Ama geçmişleri farklı anlatılmış iki kardeş gibi. Aynı evde büyüyüp yıllar sonra aynı odayı paylaşamayan iki kardeşi düşünün. Güncel politik sorunlar bir kenara konulursa bugünkü gerginlik tam olarak da buna benziyor. Bu mesele halkların içinden gelen doğal duygulardan çok tarih anlatıları, savaşlar, toprak kayıpları ve modern ulus kimliklerinin bir sonucu. Karşılıklı önyargılar güçlendikçe biz ve onlar ayrımı sertleşiyor. Gerilim de kalıcı hale geliyor. Biraz geriden alalım. Anadolu Ege Havzası insanlık tarihinin en eski sahnelerinden biri. Hititler, Frikler, Helenler, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Osmanlılar. Bu coğrafyada temiz bir başlangıç diye bir şey yok. Anadolu'da kurulan devletler genellikle kendilerinden öncekileri bütünüyle silmedi. Ne insanlarını ortadan kaldırdı ne de kültürlerini tamamen yok etti. Yeni düzenler eskilerin üzerine eklendi. Bugünkü genetik yapıda kültürel birikim de üst üste binmiş bu uygarlıkların mirası. Ancak modern çağ bu tür karmaşaları sevmiyor. Net kimlikler, düz hikayeler ve keskin sınırlar istiyor. Oysa Anadolu'da sınırlar hep belirsiz ve esnekti. İnsanlar, diller ve inançlar sürekli birbirine karıştı. Bugün bir Ege köyünde söylenen bir türkü, Trakya'da yapılan bir yemek, Karadeniz'de oynanılan bir horon, İç Anadolu'da anlatılan bir fıkra hem Yunan hem de Türk olabilir. 1923 mübadelesiyle Anadolu ve Yunanistan'ın birçok bölgesinde birbirine neredeyse tıpatıp benzeyen insanlar bir gecede vatan ve kimlik değiştirdi. 19. yüzyılda Avrupa'da milliyetçilik yükseldiğinde her millete tek bir kökene dayanan, çelişkisiz, kesintisiz bir geçmiş anlatısı oluşturuldu. Yunanlara Antik Yunan'ın doğrudan mirasçısın dendi. Türklere ise Orta Asya'dan geldin dendi. Bu tezlerin bir arası bir orta yolu yoktur. İki anlatı da yarı doğru yarı masaldır. Ama devletler kurulurken masallar işe yarar. Roma İmparatorluğu bile kurulurken Romulus ve Remus gibi mitolojik kurucular üzerinden bir köken anlatısı üretilmişti. Özellikle Augustus döneminde Virgilius'un Aeneis destanıyla Romalı aristokrat aileler soylarını Troyalı Aeneas'a bağlayan bir devlet ideolojisi inşa etmişlerdi. Osmanlı da benzer bir refleks gösterdi. Timur'un soysuzluk ithamları sonrasında 2. Murat, Timur'un oğlu Şahruh'un gönderdiği hilatı giymek zorunda kalacak ancak Cengiz Han'la doğrudan bir soy hattı, soy bağı kurulamadığı için Osmanlı hanedanı kayı boyu üzerinden Oğuzların en eski atalarına bağlanan bir köken anlatısı üretecekti. Meraklısı varsa Paul Vitek'in Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğuşu adlı çalışmasını okuyabilir ki bu sürecin arka planını ayrıntılı biçimde anlatır. Bu süreçte Yunan kimliği dışarıdan yüklenen beklentilerle iç gerçeklik arasına sıkıştı. 18. ve 19. yüzyıllarda Avrupa kendi modern kimliğini kurarken bir başlangıç noktası arıyordu. Aydınlanma, felsefe, sanat ve rasyonalizm için seçilen kök Antik Yunan oldu. Ama ortada ciddi bir sorun vardı. Antik Yunan'ın yaşadığı topraklarda kendini Helen olarak tanımlayan modern bir ulus yoktu. Yunanistan'da Osmanlı egemenliğinde yaşayan halk kendini çoğu zaman Romei yani Romalı, bizim anlayacağımız şekilde Bizanslı olarak görüyordu. Son derece dindar, Ortodoks, Rumca konuşan köylülerdi bunlar. Ne Agora'da felsefe tartışıyorlardı ne de Antik Yunan'ın sanat ve mimari geleneği umurlarındaydı. İşte Avrupalı entelektüeller burada devreye girdi. Byron, Shelley, Winckelmann ve ardından Alman idealistleri Antik Yunan'ı Avrupa'nın kayıp altın çağı olarak yeniden keşfetti ve romantize etti. Bu ilgi yalnızca akademik ya da estetik bir hayranlık değildi.
Avrupa'nın kendi kimliğini geçmişte sağlam bir temele oturtma çabasının bir uzantısıydı. Bu romantizmin en sembolik figürlerinden biri İngiliz şair Lord Byron'dı. Byron, Yunan bağımsızlık mücadelesine fiilen katılmak üzere 1823'ün sonunda Yunanistan'a geldi. Ancak birkaç ay sonra bir enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybetti. Bu romantik bakış açısı Yunan isyanına yalnızca askeri ve siyasi destek sunmadı. Aynı zamanda ağır bir kültürel görev de yükledi. Siz Platon'un, Perikles'in, Fidias'ın torunlarısınız. Ayağa kalkmalı ve bu mirası yeniden canlandırmalısınız dendi. Bunları tanıyan var mı? Platon, biz onu Eflatun olarak biliyoruz Arapça. Ünlü filozof. Perikles Atinalı Gerenal. Fidias ise Atina Akropolü'ndeki tanrıçı Athena heykellerini yapan ünlü heykeltıraş. Böylece Yunan köylüsünün omuzlarına yalnızca özgürlük mücadelesi değil, binlerce yıllık bir uygarlığın devamı olma sorumluluğu da bindirildi. Yunan kimliğindeki temel gerilim tam da burada ortaya çıktı. Bir yanda tarihsel sürekliliğin gerçek hattı vardı. Bizans mirası, Ortodoksluk, Osmanlı Rumluğu ve Ege köylüsünün gündelik yaşam dünyası. Öte yanda ise Avrupa'nın biçtiği rol duruyordu. Antik Yunan'ın seküler, idealize edilmiş ve batılı mirasçısı olmak. Oysa Antik Yunan ile modern Yunan arasında çizilen bu kesintisiz süreklilik hattı, yani Antik Atinalı ile 19. yüzyıl Mora köylüsünün aynı tarihsel özlerinin devamı olduğu iddiası bilimsel olarak savunulabilir değildir. Bu nedenle modern Yunan devleti uzun süre Bizans mirasını fazla doğulu bularak geri planda tuttu. Atina henüz küçük bir kasabayken başkent yapıldı. Klasik tapınaklar özenle restore edilirken Bizans dönemine ait kiliseler ve Osmanlı döneminden kalan yapılar çoğu zaman tarihsel bir sürekliliğin parçası olarak değil, neredeyse unutulması gereken bir ara dönem gibi ele alındı. Böylece Yunanistan doğudan koparak batılı olmaya çalışan bir ulus devlet olarak inşa edildi. Batılı olma arzusu ile Egeli olma gerçeği arasındaki bu gerilim Yunan toplumunda çelişkili bir duygu dünyası yarattı. Avrupa karşısında kendini yetersiz hissetme eğilimi, doğuya karşı ise kültürel kibir yan yana var oldu. Ancak Yunanistan doğudan bütünüyle kopamadı. Çünkü gündelik hayat hala Ege'nin izlerini taşıyordu. Dil, mutfak, müzik, aile yapısı, toplumsal ilişkiler ve belki de en belirleyici unsur olarak din. Sonuçta Yunan kimliği yaşanan tarih ile kendinden beklenen tarih arasında sıkışmış bir yapı sergiledi. Ne Bizans'ın mirasını tam olarak sahiplenebildi ne de Antik Yunan'la kesintisiz bir bağ kurabildi. Avrupa'ya ait olma arzusu güçlüydü. Ancak Avrupa tarafından çoğu zaman yarı batılı olarak algılandı. Bu tür bir gerilim yalnızca Yunanistan'a özgü değildir. Ancak Yunanistan'da son derece keskin bir biçimde yaşanmıştır. Çünkü tarihte nadir görülen bir şekilde bir topluma kendisinden binlerce yıl önce yaşamış bir uygarlığın doğrudan devamı olması rolü büyük ölçüde Avrupa merkezli bir beklenti olarak yüklenmiştir. Türk kimliği ise başka bir sıkışma alanında şekillendi. Anadolu'da binlerce yıllık bir yerleşik yaşam olmasına rağmen resmi tarih anlatısı uzun süre göçle geldik fikri etrafında kuruldu. Oysa Osmanlıcılık, İslamcılık ve Turancılık gibi dönemin güçlü ideolojilerine karşı coğrafi gerçekçiliği ve tarihsel birlikteliği merkeze alan bir başka düşünce de vardı: Anadoluculuk. Anadolucular vatan kavramını soyut ve romantik ideallerden çıkarıp somut bir coğrafyaya dayandırmak istediler. Hayali Turan ideali yerine üzerinde yaşadığımız topraklarda elle tutulur bir gerçek olan Anadolu'yu koydular. Anadolu'yu öz vatan olarak tanımlarken Osmanlı'nın fethettiği diğer toprakları ve Anadolu dışındaki Türk coğrafyalarını tarihsel ve siyasal açıdan birer imparatorluk uzantısı, hatta müstemleke olarak gördüler. Bu bakış açısında aynı soydan gelmek millet olmak için yeterli değildi. Anadoluculara göre millet ortak bir coğrafyada, ortak bir tarih ve kader birliği içinde şekillenen toplumsal bir gerçeklikti. Bu nedenle etnik kökenden çok yaşanmışlık ve süreklilik belirleyiciydi. Anadolucu düşünceye göre Orta Asya'dan gelen göçebe Türkmen unsurlar Anadolu'daki yerleşik kültürlerle, Hitit mirası dahil ve İslam medeniyetiyle kaynaşarak yeni ve özgün bir kültür yarattı. Bu sentez
Anadolu kimliğini doğurdu. Bu kimliğin tarihsel öznesi kimdi? 1071'den itibaren bu toprakları yurt edinmiş Müslüman Oğuz Türk'ü. Sonuçta Türk halkının gündelik hayatı, mutfağı, türküleri, folkloru, hatta genetik yapısı güçlü biçimde Anadolu'ya aitken devlet ideolojisi uzun süre yönünü Bozkır'a çevirdi. Bunun nedenlerine burada girmiyorum. Ancak bu tercihin Türklerin yaşadıkları topraklarla duygusal bağ kurmasını zaman zaman zorlaştırdığını da göz ardı etmemek gerekiyor. Anadolu'nun DNA'sı video serimizin 3. bölümünde de değindiğimiz gibi 19. yüzyıl Avrupa tarih yazımında Türklerin ve Osmanlıların sistematik biçimde küçümsenmesi tesadüf değildi. Osmanlılar yerleşik ve tarihsel bir toplum olarak değil, Orta Asya'ya ait geçici ve istilacı bir unsur gibi tasvir edildi. Bu yaklaşım dönemin entelektüel, ideolojik ve siyasal ihtiyaçlarının doğrudan bir ürünüydü. 19. yüzyıl Avrupa'da ulus devletlerin inşa edildiği bir dönemdi. Bu süreçte tarih yazımı akademik bir faaliyet olmaktan çıkıp siyasal meşruiyet üretmenin temel araçlarından biri haline geldi. Yunan, Sırp, Bulgar, Romen ve benzeri ulus projeleri hayati bir iddia ile şekillendi. Biz bu toprakların kadim sahipleriyiz. Oysa Osmanlılar Balkanlar ve Anadolu'da 5 ila 600 yıldır kesintisiz biçimde bulunuyordu. Bu gerçek kabul edildiği anda Balkan ulusçuluğunun tarihsel zemini zayıflayacak, Osmanlı egemenliği yabancı işgal olarak sunulamayacaktı. Bu nedenle Osmanlılar yerleşik bir toplum olarak değil, göçebe kökenli ve geçici bir yönetici zümre şeklinde tanımlandı. Böylece hem siyasal egemenlikleri hem de tarihsel meşruiyetleri tartışmalı hale getirildi. Aynı dönemde Avrupa düşüncesi Edward Said'in daha sonra kavramsallaştıracağı biçimiyle güçlü bir oryantalist çerçeveye dayanıyordu. Bu zihniyette Batı akıl, ilerleme, hukuk ve şehirle özdeşleştirilirken Doğu durağanlık, despotizm ve barbarlıkla tanınıyordu. Türkler medeniyet kuramaz, sadece fetheder ve yönetir yargısıyla şematize edilen bir Osmanlı-Türk imgesi bu ikili karşıtlık içinde bilinçli bir şekilde Doğu'ya hapsedildi. Yine aynı bölümde anlattığımız gibi 19. yüzyıl aynı zamanda bilimsel ırkçılığın yükselişe geçtiği bir dönemdi. Avrupa'da yaygın olan anlayışta Hint-Avrupa halkları medeniyet kurucu olarak kabul edilirken Ural-Altay halkları göçebe, yıkıcı ve tarih dışı unsurlar olarak sınıflandırıldı. Oysa Avrupa tarihçiliği Anadolu'da 1000 yıldır Türkçe konuşulduğunu, Osmanlı şehirlerinin yerleşik karakterini, köylü, zanaatkar ve tüccar Türk nüfusunu ve İslamlaşma süreciyle birlikte yerel halklarla yaşanan toplumsal kaynaşmayı gayet iyi biliyordu. Ancak bu gerçekler özellikle arka plana itildi. Osmanlı neredeyse yalnızca askeri bir güç olarak sunuldu. Sosyal, ekonomik ve kurumsal boyutları sistematik olarak geri plana itildi. Çünkü kabul edilmeleri halinde kaçınılmaz şu sonuç ortaya çıkacaktı. Türkler istilacı değil, bu coğrafyanın yerleşik ve tarihsel bir parçasıydı. Asıl dikkat çekici olan Yunanlar ve Balkan ulusları bu kurgusal tarih anlatılarını kendi ulusal çıkarları doğrultusunda üretip kullanırken bize büyük ölçüde sorulmadan biçilen bu elbiseyi uzun süre sorgulamadan giymiş olmamızdır. Belki de bu yüzden Bergama altarı bütün bir şehir hafızasıyla Almanya'ya taşınırken binlerce yıllık Anadolu tarihi British Museum'un depolarına sandık sandık doldurulurken giden nasıl olsa bizim değil düşüncesiyle güçlü bir toplumsal itiraz yükselmedi. Modern Türk kimliğinin belki de en önemli zayıflıklarından biri Anadolu'daki yerleşik yaşam gerçeğini geç kabullenmiş olmasıdır. Resmi anlatı uzun süre geldik fethettik dedi. Yerleştik, dönüştük ve bu topraklarla birlikte değiştik demekte gecikti. Oysa bugün sahip olduğumuz kimlik esas olarak Anadolu coğrafyasında şekillendi. Etnisite ile siyasal kimliğin zamanla iç içe geçmesiyle Türk kavramı hem ortak bir yurttaşlık adı hem de kültürel etnik bir tanım gibi kullanılmaya başlandı. Bu durum özellikle Kürtler başta olmak üzere Anadolu'nun farklı topluluklarında zaman zaman dışlanmışlık hissi yaratırken
Türk kimliğini de savunma refleksiyle tanımlanan ve eleştiriye kapalı bir alana dönüştürdü. Orta Asya'nın zamanla ideolojik bir fetiş haline getirilmesi de kimlik tartışmalarının önemli sorunlarından birisidir. Orta Asya elbette tarihimizin bir parçasıdır. Özellikle dilimiz başta olmak üzere bu coğrafyadan gelen güçlü bir mirası hala taşıyoruz. Ancak bu vurgu Anadolu'daki binlerce yıllık tarihsel sürekliliğin önüne geçirildiğinde kimlik yaşanan hayattan kopmaya başlar. Halkın sofrası, müziği ve mimarisi Anadolu'yken anlatının ağırlıkla Bozkır'a yaslanması bu kopukluğu daha da derinleştirir. Belki de en zor mesele geçmişin çok sesliyle yüzleşme konusundaki çekingenliktir. Rum, Ermeni, Süryani, Kürt, Laz ve Arap mirası çoğu zaman ya görmezden gelindi ya da bizden önceydi, bitti gitti denilerek geçiştirildi. Oysa bu kültürler ortadan kaybolmadı. Anadolu'da yan yana, iç içe ve birbirini etkileyerek yaşamaya devam etti. Kabul edilmediklerinde ise bu tarih başkaları tarafından kolayca siyasi bir araca dönüştürülebiliyor. Günümüzde Türkler ve Yunanlar birbirlerine bakarken aslında kendi tarihlerinin en rahatsız edici katmanlarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Bu yüzleşme çoğu zaman karşıdakinden çok kişinin kendi kimlik anlatısına yöneliyor. Yunan milliyetçiliğinin belirli bir damarında komşu coğrafyaların hala kaybedilmiş vatanlar, komşu halkların ise Türkler dahil bütünden koparılmış Yunanlar olarak okunması eğilimi sürüyor. Anadolu Rumları, Ege, İç Anadolu, Karadeniz ve kimi Balkan bölgeleri bu çerçevede ele alınıyor. Bu yaklaşım empati üretmekten ziyade son derece karmaşık geçmişi tekil ve sade bir hikaye indirmeye dayanıyor. Üstelik tarihsel travmaları da canlı tutuyor. Sosyal medyada bir Türk'ün DNA testinde %10-20 gibi sınırlı bir Yunanistan vurgusu çıkması bile Yunanistan'daki bazı çevrelerde orantısız bir heyecan yaratıyor ki bu durum bu zihinsel arka planla doğrudan ilişkilidir. Oysa Balkanlarda, Yunanistan'da ve Anadolu'da neredeyse herkesin aile hafızasında bir kayıp hikayesi vardır. Terk edilen bir köy, geride bırakılan bir ev, mezarı bile kalmamış bir dede ya da bir daha haber alınamayan bir akraba. Bu nedenle kimliğimiz yalnızca kim olduğumuzu değil, neyi kaybettiğimiz ve bu kaybın yasını nasıl tuttuğumuza da şekillenir. 1923 Lozan Anlaşması ile gerçekleşen Türkiye-Yunanistan nüfus mübadelesinin ikinci ve üçüncü nesiller üzerindeki uzun vadeli etkilerini inceleyen kapsamlı bir doktora çalışması bu durumu çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Linki aşağıda. Birinci nesil mübadiller yaşadıkları travmayı unutmak, çocuklarını yeni vatana daha kolay adapte etmek ve öteki olarak damgalanmaktan korunmak amacıyla geçmişe dair ayrıntıları anlatmaktan bilinçli bir şekilde kaçınmışlardır. Bu suskunluk ikinci kuşağın mübadil kimliğine dair farkındalığının yüzeysel kalmasına ve aile geçmişine ilişkin bilgilerin parçalı olmasına yol açmıştır. İkinci kuşak ev içinde konuşulan dil, örneğin bu çalışma için Çatalca'da Rumca ile kamusal alandaki Türkçe arasında sıkışmış yerli halk tarafından zaman zaman Yunan tohumu gibi ifadelerle ötekileştirilse de devletin homojenleştirici politikaları ve din birliği sayesinde topluma büyük ölçüde entegre olmuştur. Üçüncü kuşak ise 1990'lardan itibaren dünyada ve Türkiye'de yükselen kimlik politikaları, çok kültürlülük tartışmaları ve iletişim teknolojilerindeki gelişmelerle birlikte köklerine yönelik daha güçlü bir ilgi geliştirmiştir. İkinci kuşağın aksine üçüncü kuşak geçmişi öğrenme konusunda daha istekli ve araştırmacıdır. Atalarının geldiği toprakları yani Yunanistan'ı ziyaret etmeye başlamış. Bu ziyaretler hayali olan ana vatanı somutlaştırarak mübadil kimliğini güçlendirmiştir. Literatürde kökler göçü olarak adlandırılan bu süreç aidiyet duygusunu da pekiştirir. Üçüncü kuşak için Türkiye vatan, Yunanistan'daki ataların toprakları ise memlekettir. Her iki coğrafyayla da duygusal bağ kurulur. Bu durum ulus devlet sınırlarını aşan ulus ötesi yani transnational bir kimlik inşasına işaret eder. Aslında mübadelenin öteki yüzünde de benzer hatta zaman zaman daha ağır deneyimler yaşandı. Türkiye'den Yunanistan'a gönderilen Rum toplulukları da arkalarında yüzyıllardır yaşadıkları toprakları bırakmak zorunda kaldı. Bilinmeyene doğru büyük bir belirsizlik ve korku içinde yola çıktılar. Karşılaştıkları dışlanma,
yoksulluk ve uyum sorunları mübadelenin iki taraflı bir insanlık dramı olduğunu açıkça gösteriyor. Şimdi biraz da Anadolu'dan Yunanistan'a giden Rumların yaşadıklarına bakalım. Çünkü Türkiye'de bu konu hiç bilinmez. İnsanımız kendi köyünden ya da şehrinden gönderdiği 1000 yıllık komşusunun başına neler geldiği konusuna pek kafa yormamıştır. Türkiye, Yunanistan Nüfus Mübadelesi Anlaşması imzalamadan önce bile birçok Rum Anadolu'yu terk ettiği için kesin rakamlar vermek zor olsa da Anadolu'dan yaklaşık 1,5 milyon Ortodoks Hristiyan Yunanistan'a gönderildi. Yunanistan'dan da 354 bin civarında Müslüman Anadolu'ya zorunlu göçe tabi tutuldu. Anlaşmanın ikinci maddesi bazı istisnalar getiriyordu. Batı Trakya'da Müslümanlar ile İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada'daki Ortodoks Hristiyanlar etabli yani yerleşik sayıldı ve mübadele dışında bırakıldı. Venizelos özellikle İstanbul Rumlarının mübadeleye dahil edilmemesi için çok ısrar etti. Ankara ise 1. Dünya Savaşı öncesinde İstanbul nüfusunun neredeyse yarısını oluşturan Rumlardan ve patrikhane etkisinden kurtulmak için mübadeleyi bir fırsat olarak gördü ama istediği sonucu elde edemedi. Mübadelede sadece din ölçütünün esas alınması çok derin sonuçlar doğurdu. O zamana kadar kendini sadece Müslüman ya da Hristiyan olarak tanımlayan insanlar bir anda Türk ve Yunanlı kimlikleriyle anılmaya başlandı. Üstelik çoğu hayatında hiç görmediği, hiç bağ kurmadığı yeni topraklara gönderildi. Yurtlarından kopan mübadiller yaşadıkları büyük psikolojik travmanın üzerine yolculuk sırasında ve vardıkları yerde derme çatma barakalarda barındırıldı. Yeni toplumlarına uyum sağlayabilmeleri için ne fiziksel ne de psikolojik bir hazırlık vardı. Bu yüzden özellikle ilk kuşak mübadelenin tüm acılarını iliklerine kadar yaşadı. Yunanistan'dan Türkiye'ye gelen mübadelerin Yunan tohumu şeklinde küçümsenebildiğinden bahsetmiştik. Yunanistan'da da tablo farklı değildi. Yardım kuruluşlarının ve devletin çabalarına rağmen birçok Yunanlı, özellikle kral yanları, göçmenlere kötü davrandı. Venizelos'un oyları artar korkusuyla gelen Rumlara Türk tohumu, yoğurtla vaftiz edilenler gibi aşağılayıcı lakaplar takıldı. Üstelik bu insanların önemli bir kısmının ana dilinin Türkçe olması tıpkı Girit'ten Anadolu'ya gelen ana dili Yunanca olan muhacirlerin başına geldiği gibi dışlanmanın düzeyini arttırdı. Bakın Rumcanın yanında Türkçe bilmeleri ya da konuşmalarından bahsetmiyorum. Ana dil olarak Türkçe konuşuyorlardı diyorum. Bu çok farklı bir şey. Konuyu noktalamadan önce Giresun'dan Yunanistan'ın Patras şehrine giden bir Rum kadın muhacirin anlattıkları yaşananları çok çarpıcı biçimde özetliyor. Kıştı, Noel zamanıydı, ayın 22'si, sabahın erken saati. Ne kadar da acımasız insanlardı Patraslılar. Açlıktan, yorgunluktan bitmiş bizi şöyle karşıladılar. Türk'ün çocukları, ne arıyorsunuz memleketimizde? Gidin dostunuz Venizelos'u bulun, ona yalvarın. Bizi üstü açık barakalara yatırdılar. Bebeklerimizin çimentonun üstünde yattığını gördüler ama al şu çuvalı bebeğinin üzerine ört demediler. Sonuçta mübadele sadece bir nüfus hareketi değil, her iki tarafta da kuşaklar boyu sürecek derin bir kırılmanın, büyük bir insanlık dramının adı oldu. Ataları bir zamanlar Ege'nin diğer yakasında yaşamış milyonlarca mübalil torunu için vatan kavramı hala tek bir yere değil, iki coğrafyaya birden işaret etmeyi sürdürüyor. Neyse konuyu toparlayalım. Yunanlar da Türkler de uzun süre kim olduklarını değil, kim olmaları gerektiğini başkalarından dinlediler. Özellikle Avrupa tarih yazımından ve elbette travmalardan. Bugün sosyal medyada paylaşılan DNA testlerinin, birkaç yüz karaktere sıkıştırılmaya çalışılan tarih tartışmalarının ve sen aslında o değilsin, şusun, busun kavgalarının bu kadar kolay alevlenmesi de bu yüzden. Oysa gerçek çok daha sade ama kabullenmesi zor. Bu coğrafyalarda yani Türkiye'de, Yunanistan'da insanlar tek bir kökenden gelmiyor. Hepimiz aynı anda birden fazla geçmişin, birden fazla kültürün ve birden fazla hafızanın taşıyıcısıyız. Köksüz değiliz, tersine fazla köklüyüz. Her iki toplumda dil, din ve kültürü iç içe geçirerek kimlik kurdu. Yunanlılık çoğu zaman Ortodokslukla, Türklük ise çoğu zaman Müslümanlıkla özdeşleştirildi. Bu yüzden de iki tarafa da din değiştirince kimlik de değişir mi sorusu hem Yunan hem Türk kimliğinin en hassas noktalarından biri oldu. İslamcı şair İsmet Özel'in Müslüman olmayan Türk olamaz çizgisindeki yaklaşımı
Türkiye'de bu düşünce biçiminin açık bir ifadesidir. Benzer bir zihinsel çerçevenin Yunanistan'da da var olduğunu söylemek zor değil. Türk-Müslüman denkliğinin yerine Yunan Ortodoks denkliği konulduğunda orada da aynı mantığı benimseyecek hatırı sayılır bir toplumsal karşılık bulunur. Bu durum iki kimliğin de uzun süre din üzerinden tanımlanmış olmasının sonucudur. Diğer bir ortak nokta ise travmatik hafızadır. Savaşlar, isyanlar, mübadeleler, zorunlu göçler, kaybedilen topraklar. Her iki toplumda da güçlü bir bizden bir şeyler alındı duygusu yaratır. Bu duygu her iki kimliği de eleştirilere kapatacak denli sertleştirmiştir. Türkler ve Yunanlar arasındaki kültürel benzerlikler neredeyse komik derece kadar fazladır. Gündelik hayat kültürü büyük ölçüde ortaktır. Aynı yemekler, aynı sofralar, meze ve içi kültürü, benzer ekmekler, peynirler, tatlılar, yoğurt, kahve, baklava, pastırma, cacık, caciki, liste uzar gider. Bunlar birbirinden çalınmış şeyler değil. Aynı coğrafyada, aynı iklimde ve aynı tarihsel koşullarda oluşmuş alışkanlıklardır. Yunanlar ve Türkler arasında aile yapısı, mahalle kültürü, misafirperverlik, elleri kolları sallayarak yapılan yüksek sesli tartışmalar, benzer küfürler ve duygusal tavırlar da şaşırtıcı ölçüde benzerdir. Karşımızdaki toplum sessiz ve mesafeli bir Kuzey Avrupalı değil, açıkça Egeli Akdenizlidir. Müzik ve duygu dünyasındaki yakınlık da önemlidir. Rebetiko ile Türk sanat müziği, ağıt geleneği ve uzun hava kültürü de aynı duygusal evrenden besinir. Mimari ve şehir hayatında da ortak bir Osmanlı Doğu Akdeniz dokusu görülür. Avlular, dar sokaklar, çarşılar, limanlar sanki aynı hayat biçimi farklı dillerde anlatılmış gibidir. Genetik alana geldiğimizde tartışmalar artar ama tablo aslında nettir. Yunanlar ve Anadolu Türkleri özellikle Ege, Marmara ve Batı Anadolu Yunanistan hattında genetik olarak birbirine oldukça yakındır. Bunun nedeni biri diğerinden türediği için değil, her iki toplumun da aynı Neolitik ve Tunç çağı genetik havuzundan beslendiği içindir. Her iki toplulukta da Doğu Akdeniz ve Anadolu'ya özgü eski baba hatları yaygındır. J2, G2A, E1B1B, R1BZ 2103 ve R1A'nın doğu kolları. Elbette bazı farklar vardır ancak bunlar belirleyici ya da keskin değildir. Yunanistan'da I ve bazı R hatları görece daha yüksek oranlara çıkarken Anadolu'da G ve J hatları biraz daha baskındır. Buna ek olarak C2, QM242, NP43, NZ9136, O2 ve R1AZ93 gibi Orta Asya ilişkilendirilen hatlara da rastlanır. Bütün bu tabloya bakıldığımızda karşımıza iki ayrı genetik dünya değil, aynı mozaiğin farklı oranlarla dizilmiş parçaları çıkar. Asıl önemli nokta şudur. Türk ve Yunan dediğimiz kimlikler genetiğimizden binlerce yıl sonra ortaya çıkmıştır. Yani DNA'larımız pasaportlarımızdan çok daha eskidir. Yunanistan genetiğine ve antik çağdaki Yunan kolonizasyonunun Anadolu'ya olan genetik katkısını bu videodan hemen sonra yayınlayacağım ayrı bir bölümde ele alacağım için genetik başlığını burada kesiyorum. Peki Anadolu medeniyetlerinin mirasçısı olarak Türkler mi yoksa Yunanlılar mı kabul ediliyor? Hitit'ten Frige, Urartu'dan Lidya'ya kadar Anadolu'da ortaya çıkan uygarlıklar toprağa kök salmış ve büyük ölçüde yerel nüfus üzerine kurulmuş yapılardı. Bu halklar bir gecede ortadan kaybolmadı. Dilleri değişti, tanrıları değişti, yöneten sınıflar değişti ama insanların büyük kısmı aynı coğrafyada yaşamaya devam etti. Roma ve ardından Doğu Roma yani Bizans dönemlerinde de tablo temelde buydu. Anadolu nüfusunun önemli bir bölümü eski Anadolu halklarının torunlarıydı. Sadece devlet dili Bizans döneminde Yunanca olmuştu. Yunanca konuşmak Yunan olmak anlamına gelmiyordu. Devlet Yunan değildi. Halk da gökten inmiş Helenlerden oluşmuyordu. Önceki videolardan da anlaşılacağı gibi Anadolu'nun ta kendisiydi. Bu yüzden ne modern Yunanlar biz Bizans'ın ve Anadolu'nun tek mirasçısıyız diyebilir ne de modern Türkler Anadolu bizimle başladı iddiasında bulunabilir. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde de Anadolu'daki yerel nüfus büyük ölçüde yaşamaya devam etti. Zamanla İslamlaştı ve Türkleşti ama biyolojik ve kültürel süreklilik kopmadı. Yeni bir kimlik ortaya çıktı fakat eski hayatların üzerine eklenerek. Bizans'ın kurumsal, hukuki, dini ve entelektüel mirasını kim taşıdı diye soracak olursak cevap nettir. Yunanlar.
Yunanca dilin sürekliliği, Ortodoks Kilisesi, klasik metinlerin korunması ve Roma kimliğinin yazılı hafızası büyük ölçüde Yunan dünyasında sürdü. Bugünkü Yunanistan, Bizans'ın metinsel ve kültürel arşivini sahiplendi. Ama iş toprağa ve köye geldiğinde tablo değişir. Anadolu'da yaşayan Rum nüfusun önemli bir bölümü Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde yavaş yavaş Müslümanlaştı ve Türkleşti. En azından genetik veriler, arkeoloji ve yerleşim sürekliliği bunu düşündürüyor. Yani Bizans köyü ve kasabalısı büyük ölçüde Anadolu'da kaldı. Dili ve dini değişti ama toprağını terk etmedi. Bugün bir Yunan Orta Çağ'dan kalma bir Bizans köyündeki mezar taşını rahatça okuyabilir. Ama Anadolu köylüsü o mezarlığın bulunduğu Bizans köyünün tam üzerinde yaşar. Bu arada gerçek mirasçı kim sorusu da modern bir takıntıdır. Orta Çağ insanı böyle şeylere kafayı takmazdı bile. İmparatorluklar miras bırakmaz, yıkılır gider, geriye insanlar kalır. Sözün özü, Bizans'ın ruhu Yunanca konuşuyordu ama kemikleri Anadolu toprağında yatıyor. İkisini de tek bir milletin hanesine yazmaya çalışmak tarihe hizmet etmez. Ancak bugünkü kimlik kavgalarını geliştirir, büyütür. Peki Türkler ve Yunanlar nasıl barışıp uyum içinde yaşayabilir? Öncelikle içi boş romantik kardeşlik çağlarını bir kenara koyalım. Türk-Yunan gerilimini yalnızca hükümetlerin tutumuyla ya da Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği gibi büyük güçlerin müdahaleleriyle açıklamak meseleyi fazlasıyla basitleştirir. Halkların zihnine yerleşmiş husumet duygusu kadim ve değişmez bir düşmanlıktan değil, esas olarak 19 ve 20. yüzyılda ortaya çıkan milliyetçi ideolojilerin ürettiği tarihsel çatışmadan beslenir. Aynı köyde, aynı sokakta yüzyıllarca birlikte yaşayan insanlar bir gecede düşman olmadı. Türklerin Yunanlara yönelik tarihsel öfkesinin ana kaynağı 1919 ila 1922 arasında Yunan ordusunun Batı Anadolu'yu işgali sırasında yaşanan şiddet ve yıkımdır. Buna karşılık Yunan eğitim sistemi ulusal tarihi büyük ölçüde mağduriyet merkezli ve tek taraflı bir çerçevede aktarmıştır. Küçük Asya felaketi anlatısı Yunanların saldırgan değil, mağdur olduğu bir hikaye formunda sunulurken savaşın başlangıcında işgalci tarafın Yunanistan olduğu gerçeği ya yeterince öğretilmemiş ya da bilinçli bir şekilde geri plana itilmiştir. Sosyal bilimlerde yaygın olarak kabul edildiği gibi ulus devletler tarihte olup biteni değil, hatırlanması isteneni öğretir. Yunan eğitim sistemi de saldırganlığı arka plana itip mağduriyeti merkeze alarak toplumsal hafızalarını seçici biçimde inşa etmiştir. Bunun doğal sonucu karşı tarafın yaşadığı travmanın görmezden gelinmesidir. Megali idea yani büyük fikir ideolojisi Osmanlı'nın çözülme sürecinde Yunanistan'ı Anadolu'ya asker gönderme iten temel zihinsel arka plandı. Yunan ordusunun işgal ve geri çekilme sürecinde sivil halka yönelik ciddi ihlallerde bulunduğu Amerikan, İngiliz ve diğer batılı gözlemcilerin raporlarında ayrıntılı biçimde kayıt altına alınmıştır. Bu raporlar köylerin sistematik olarak yakıldığını ve sivillerin hedef alındığını göstermektedir. Elbette savaşın ilerleyen aşamalarında Türk tarafının da Yunan sivillere yönelik benzer suçlar işlediği iddia edilmektedir. Ancak bu durum Yunan tarafının başlangıçtaki işgalini ve uyguladığı şiddeti mazur göstermez. Kim daha çok öldürdü tartışmasını da baştan reddetmek gerekir. İki yanlış birbirini sıfırlayıp kimseye masumiyet üretmez. Ahlaki sorumluluk karşılaştırmalı değil, eylem temelli değerlendirilmelidir. Bu bağlamda Yunan kamuoyunda zaman zaman dile getirilen bir zamanlar oralar işte Ayasofya, İstanbul, İzmir bizim de argümanı tarihsel ve ahlaki açıdan savunulamaz. Böyle bir gerekçe hiçbir koşulda işgali ya da sivillere yönelik şiddeti meşrulaştırmaz. Türklerin Yunanistan'a güncel olumsuz algısının ikinci önemli kaynağı ise 1990'lı yıllarda Yunanistan'ın PKK'ya verdiği destek ve Abdullah Öcalan meselesidir. Bu konu aradan geçen zamana rağmen Türk toplumsal hafızasında hala canlılığını korumaktadır. Yunanların Türklere yönelik öfkesinin nedenleri arasında ise mübadele dönemi, 6-7 Eylül olayları, varlık vergisi, 1964 İstanbul Rumlarının sürgünü ve 1974'te Kıbrıs'ın bölünmesi sıkça anılır. Bunlar elbette önemlidir. Ancak Türk kamuoyunda pek bilinmeyen
Hatta çoğu zaman akla bile getirilmeyen başka bir gerekçe daha vardır. İlginçtir ki bu gerekçeyi yalnızca Yunanlar değil, zaman zaman bazı Arap aydınları da Osmanlı üzerinden dile getirir. Bu iddiaya göre Yunanlar ve benzer biçimde Araplar Osmanlı yönetimi altında kaldıkları için Rönesans ve aydınlanma süreçlerini kaçırmıştır. Modern Batı uygarlığıyla eş zamanlı bir dönüşüm yaşayamadıkları için de sorumluluğu Türklere yüklerler. Bu gecikmenin Yunan toplumunu Avrupa'nın gerisinde bıraktığına inanılır ve ortaya çıkan hayal kırıklığının faturası Osmanlı'ya, dolayısıyla Türklere yüklenir. Bu çerçevede Osmanlıların Bizans'tan devralınan otoriter bürokratik yapıyı ve katı din anlayışını bu kez İslami bir biçimde sürdürerek Yunan toplumuna miras bıraktığı ileri sürülür. Antik Yunan'a yakıştırılamayan ama modern Yunan'da gözlemlendiği söylenilen yolsuzluk, kayırmacılık, devletçi zihniyet ve bireysel sorumluluktan kaçış gibi sorunlar da bu Osmanlı mirası ile açıklanır. Bu yaklaşımın tarihsel açıdan ne kadar geçerli olduğu son derece tartışmalıdır. Büyük ölçüde kaçırıldığı varsayılan tarihsel bir fırsatın yarattığı hayal kırıklığının dışa vurumudur. Bir anlamda bu medeniyet gecikmesi travması ötekine yöneltilmiş bir suçlama biçimidir. Oysa başarısızlıkların ya da toplumsal sorunların tarihsel sorumluluğunu bütünüyle ötekine yüklemek Yunanlara özgü de değildir. Pek çok toplumda görülen psikolojik olarak anlaşılabilir ama aslında sorunlu bir savunma mekanizmasıdır. Kendini başkasının yerine koyamıyorsan onun senden neden nefret ettiğini de anlayamazsın. Çatışma sonrası toplumlarda uzlaşmanın psikolojik temelinin empati olduğu artık tartışmasız kabul ediliyor. Türkler yalnızca emperyalizm bizi parçalamak istedi. Ya da Yunanlar sadece ülkemiz elimizden alındı ya da zorla Türkleştirildik söylemine sarılırsa bu konularda ilerlemek zorlaşır. Tarih tek taraflı bir mağduriyet hikayesi olarak yazılamaz. Karşılıklı kayıplar vardır ve bu kayıplar birbiriyle yarıştırılamaz. Toplumlar da küçük farklar üzerinden birbiriyle kavga ettiklerinde asıl önemli olan büyük resmi kaçırır ve bunun bedelini herkes öder. Geçmişi geri getiremeyiz ama onu anlayarak bugünü birlikte kurabiliriz. Bu sorunlar yumağında genellikle göz ardı edilen bir başka unsur da Osmanlı yönetim geleneğinden devralınan merkeziyetçi ve hiyerarşik siyasal kültürdür. Devlet baba ya da siyaset biliminde bilinen adıyla paternalizm. Hem Türk hem Yunan toplumlarında uzun süre beslenmiş bir anlayıştır. Bu zihniyete devlet vatandaşını özgür ve sorumlu bir birey olarak değil, korunması, yönlendirilmesi gereken bir çocuk olarak görür. Bu çocuklar ise kendi hatalarıyla yüzleşmek yerine yanlışları sorgulayan ya da düzeltmeye çalışanlara direnme eğilimdedir. Yani çocuklar aslında hep çocuk kalmak ister. Yeri gelmişken özellikle gençlere Kemal Tahir'in 1967 tarihli Devlet Ana romanını tavsiye etmek gerekir. Bahsettiğimiz tüm bu konuların çok daha fazlasını son derece naif ve etkileyici bir dille anlatır. Neyse, artık büyümek isteyen bu çocuklardan biri olarak burada dile getirdiğim düşüncelerin bir kısmının uzmanı olmadığım alanlara uzandığının ve zaman zaman hatalı genellemeler içerdiğinin farkındayım. Ancak kör düğüm haline gelmiş meselelerde izleyiciyi hoş sözlerle rahatlatmak değil, olası nedenlerle yüzleştirip sarsmak gerektiğine inanıyorum. Hata yaptıysam affola ya da aşırıya kaçtırsam affola. Bu tür yayınlarda Türk, Yunan, Ermeni, Kürt gibi kelimeleri kullanırken mayın tarlasında yürüyen biri kadar dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü duyduğunuz çıt sesinin mayından mı, kırılan bir daldan mı yoksa ayağına basmamanız gereken hatırlı birinden mi geldiğini anladığınızda çoğu zaman iş işten geçmiş oluyor. Fatih Altaylı'nın başına gelenlerden sonra birkaç programdır yazdıklarımı yayınlamadan önce ChatGPT'ye gönderip hukuki açıdan başımı belaya sokabilecek bir ifade olup olmadığını kontrol ediyorum. Tavsiyelerine de büyük ölçüde uyuyorum. Bu yüzden çoğu zaman orijinal cümlelerimin bir çeşit otosansür süzgecinden geçmiş halini dinliyorsunuz. Bu programın hemen ardından, hatta muhtemelen ertesi gün yayınlamayı planladığımız bir başka videoda şu sorulara odaklanacağız. Antik çağda Yunanlılar Anadolu'ya neden geldiler? Hangi yollarla geldiler ve nerelere yerleştiler? Daha da önemlisi Anadolu'nun etnik ve genetik yapısını ne ölçüde değiştirdiler?
Yunanlardan önce Minos ve Miken dünyasının genetik mirası nasıldı? Kıbrıs Türkleri ile Kıbrıs Rumları genetik açıdan birbirinden ne kadar farklı? Güney İtalya'da kurulan Yunan kolonileri nedeniyle mi DNA testlerinde Güney İtalya oranlarına rastlıyorsunuz? Ayrıca Y-DNA haplogruplarından Yunan kolonizasyonunun genetik imzası olarak sıkça sunulan EV13 ile Doğu Karadeniz ile Lazlar arasında görülen LM20 hattına da değineceğiz. Tüm bu sorulara ideolojik önyargılardan mümkün olduğunca uzak durarak bilimsel bir çerçevede cevap vereceğiz. Bu konuyla ilgilenmemin nedeni yaklaşık 20 yıl kadar önce Karadeniz Ansiklopedik Sözlük ile Pontus Antik Çağ'dan günümüze Karadeniz'in etnik ve siyasi tarihi adlı kitapları yazmış olmam değil. Aynı zamanda bir Trabzonlu olarak baba ocağımdan yalnızca 10 kilometre ötede komşu köylerde Rumca'nın hala ana dil olarak konuşulduğunu bilmem ve bunun nedenleri üzerine yıllarca kafa yormuş olmam. Bu yüzden dinlemenizi tavsiye ederim. Öz eleştiri yapabilmek ve bu videoyu izleyen dostların düşünce dünyasını zenginleştirebilmek adına konuya dair görüş, öneri ve katkılarınızı yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.